machita niphuma phi na aqhuba kudala for 4 weeks ngoku kuphi kanti mfethu mesesibhedlela bethe ngezinye out apha abo fondini njeni ngoku kwa ngibethi ndithengisele enye intwana ifowuni phaa ngozazambetha ndithengisele nge-R1 ezantwana yo fethu into zakho zokurhuzula fethu seyibethile akufunekanga uthengisa ifoni kwalapha fethu yabona Mhlawumbe ngizosheka ezantwana. anyana funa ubethe zalayithi ayizizwe eziya ndiyazazi ubana baze beyigrupha yo mfethu ujongele phakathi la ntwana yesiyivathela la yiyo manje ekubeli ifoni xa beyavutha ize kutiqila amadala mfethu kakuziye Izenye abafana abancinci. semachita nina wamusi anthengisela ifoni thengisela thina ifoni Eta. senina Nawe wena. nina amachita ababethi abamanani zesibhedlela nina amachita abo machita ucinga kwenza fethu uthi usibize kanje fethu kanti usibizele into encinci hayi izikaka zazininzi ngoku yamfethu azininzi ezi awuyavela ukuthi qithuze ezi zithengile zizidembile ezi asemachita le iphethe isitshetsha la mina actually nina nadelela ne nomgwaza la wena nangu lo muntu weyidelela ngapasibeli ifoni nadelela kanjani? nabesukani bethu umuntu wethu machita kangonicebisa ntoni ngoku yabo nina nicebisa ntoni andikhuphe esibhedlela nina hayibo kuzani Lapha Jongan boys nyamelene emntwini ondifundisileyo Jongan boys usithethe ngakuhle nina niyahamba ngoku asuka kwethini bana hambani thenge sibona basathatha ngizani ngoku Bastante